My sister, you are narrating me because you knew that I have money in my account. That money is for my future husband. I'm saving the money for my future husband. Even if someone is dying, that money, I'm not removing anything from that money. I know it's 300,000 euro. You went to confirm the money. I'm still saving more to that 300,000 euro. In case if I see my future husband, I will spend that money on him. Because people say that I look like a man. I have a man structure. See, they say I look like a man. So I have to save money for that my future husband. So the guy will not leave me. I will never save money for you guys. I will never keep any money for you guys. Any money I have is for my future husband. Na my husband, na him get all my money. Me, I go pack everything, give am. I dey Europe. I know say I don make am. I go give the money to my future husband. I go dey, my future husband go dey suffer and I make money. I dey craze. Am I mad? If una wan get suffer, una wan go marry man, una wan save money for una future husband, na una know. As for me, na my future husband, na him get me, get all my money. Una dey craze. Omo, una dey hear from wife material. Of a truth, sha, the way the girl take talk, I like am. But make sure only a husband to be a future husband. You no make sure upkeep for the children. No. I like that kind of challenge. As a woman, e good make you dey get something to do. No be any small thing, cut bread for me, cut bread for me. You go make your husband see you finish sef. So kind women wey dey to go buy Maggi, dem no go fit, their oga no dey to go do some. No. Madam, my advice to you na that bread wey you don gather, no give am to your future husband. Use am for yourself, for your husband house. If possible, if your husband need one or two support, give am, but no carry am go give am, because anytime can be 6 o'clock. No carry everything go give am. There's one guy be say boss at. He say before you go date any woman, if the woman no get minimum of 2M, 2 meters, just dey cool for a bank account, you no fit date am. And that's a very powerful challenge. At the time, this time around, this time I just dey, you can do it to make funds. No excuse for anybody to go poor this time around. Me no just dey, because social media at your comfort of your zone, you can make anything. You can make, you can make from even your foolishness, your illiteracy. You no sabi speak English. Just create a platform, just dey speak that your useless English. That anyhow, just dey broke anyhow. Like this, like this, you don viral once. Dollars, euro go enter your account on a daily basis. Get the point too. So I like that kind of word. But do not give all. I get what I mean, no go cry die no. But give little. And every other women out there, money line, gather money before you go into relationship sef. No just feel say your husband go just call you, just carry responsibility. Make some men wey dey get peace of mind, say carry responsibility of your papa, your mama, your great grandfather, everything for your head. They go even call you when you no dey around, you no fit chest any bill. Get the point so. At a time, as a woman, you chest bill. If your man call you, explain to you, give am list. Baby, see, you know that some kind emergency bill come o. I chest am o. See the bill. Some kind men go triple am for you, and a woman you be, hold this one. Take back am up. In case of next time. Get the point so. Madam, let that funds be for your upcoming children, not for your future husband. But keep am for backup. We move from here.